Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbinfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, yang saya hormati Ustaz Firdaus, Ustaz-Ustaz yang lain, tuan-tuan, puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan petang hari ini saya merasakan suatu perasaan yang sangat bertuah boleh berjumpa dengan tuan-tuan dan puan-puan sekalian untuk sama-sama kita berbincang tentang sebuah topik yang saya yakin bagi tuan-tuan semua bukanlah sesuatu yang asing lagi. Sesuatu yang biasa kita dengar. Namun begitu saya akan berusaha untuk membawakan pendekatan yang mungkin boleh bermanfaat sama ada bagi yang mempunyai basic dalam ilmu hadis ataukah yang tidak mempunyai basic dalam ilmu hadis. Kita akan berusaha untuk berbincang tentang seorang tokoh besar dalam ilmu hadis, yaitu Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Apabila kita berbincang tentang Imam Al-Bukhari sebagai seorang tokoh, ilmuwan, sebagai seorang pakar yang sangat hebat di dalam bidang ilmu hadis, sebenarnya kita tengah berbincang juga tentang sebuah mukjizat daripada keajaiban yang Allah berikan kepada umat Islam secara khasnya, secara amnya, dan juga kepada ilmu hadis secara khasnya. Saya teringat apabila berbincang dan belajar ilmu hadis dengan muhaddis Syam yang mudah-mudahan Allah berikan panjang usia beliau pada hari ini, yaitu Fadilatul Syekh Dr. Nuruddin Atar hafizahullah wa ra'ah. Beliau pernah berbincang apabila membincangkan tentang tokoh-tokoh hadis ini. Beliau katakan setiap imam daripada imam-imam hadis adalah seorang tokoh ajaib yang tak akan pernah ada dalam tamadun-tamadun lain selain tamadun Islam. Tak pernah ada kita akan dapati dalam sejarah manusia orang yang begitu berdedikasi, orang yang menginfakkan seluruh hidupnya, bukan hanya sebagian daripada hidupnya, tapi seluruh hidupnya, setiap masanya, sejak membuka mata, bangun tidur hingga tidur lagi, hanya untuk menjaga hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak pernah ada orang yang berusaha bahkan dalam tamadun lain untuk menghafal semua ucapan yang telah diucapkan oleh tokoh-tokoh besar mereka, selain apa yang berlaku pada diri baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak pernah kita, bahkan dalam agama Kristen misalkan, tak pernah untuk mendapatkan orang yang hafal Injil saja susah. Untuk dapat orang yang betul hafal Injil word by word, dari satu cover ke cover yang lain, kita akan suka untuk dapatkan itu. Mungkin ada, saya tak nafikan, tapi untuk sampai kepada bilangan sebagaimana orang yang menghafal Al-Quran, saya rasa sangat jauh sekali numbers yang boleh kita bandingkan antara dua kumpulan tersebut. Apalagi untuk orang yang menghafal ribuan, bahkan boleh kita katakan jutaan hadis yang pernah diucapkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan hanya ucapan Nabi saja, tapi perawi-perawi yang menyampaikan ucapan tersebut, sama ada perawi itu thiqah, reliable dalam menyampaikan riwayat, ataukah perawi yang pendusta yang selalu membuat kesalahan, dan bahkan kesalahan sekecil apapun akan boleh didetek oleh ulama-ulama hadis seperti ini. Ini menunjukkan bahwa sebuah keajaiban yang sangat besar apabila kita berbincang tentang tokoh-tokoh hadis ini. Kita akan melihat mukjizat yang sangat besar sekali yang Allah turunkan dan berikan kepada umat Islam hanya untuk memastikan bagaimana sebuah kalimat
yang dinisbahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam benar-benar dipastikan benar baginda ucapkan. Sebab dalam Islam kita menjunjung tinggi aspek keaslian, authenticity. Authenticity dalam Islam sangat penting sekali. Setiap kali kita mengatakan ini bagian daripada Islam, maka orang yang baru masuk Islam pun boleh mengajukan soalan, mana dalilnya? Mana buktinya bahwa ini bagian daripada Islam? Apa yang membuktikan bahwa amalan tertentu yang kita katakan bagian daripada Islam adalah benar daripada Islam? Apalagi apabila kita klaim, mendakwa bahwa Nabi pernah mengucapkan perkara ini. Nabi pernah mengucapkan perkara ini dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah melakukan satu perbuatan tertentu. Maka ini menuntut kita untuk mengajukan berbagai soalan-soalan yang bersifat metodologik, betul atau tak betul, untuk sampai pada kesimpulan betulkah atau tak betul baginda Nabi mengatakan perkara seperti itu. Kita semua diingatkan oleh sebuah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Barang siapa yang berdusta mengatakan bahawa Nabi mengucapkan satu perbuatan, mengucapkan seperti ini, padahal Nabi tak pernah ucapkan perbuatan itu sama sekali, falyatabawwa maq'adahu minan nar, bukan hanya hukum perbuatan itu dosa kecil saja, tetapi ini merupakan sesuatu yang boleh membawa seseorang berada dan masuk ke dalam api neraka dan mendapat siksaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi juga dikatakan, innal kadziba alayya laisa kakadzibin ala ahadin. Dusta terhadap saya, mengatakan saya mengucapkan sesuatu padahal bukan, kata Nabi, bukan seperti berdusta atas nama orang lain. Kita boleh cakap, bos kita cakap macam gini padahal tak. Dustalah. Tapi taklah sampai seperti dosanya kita mengatakan Nabi ucap gini padahal Nabi tak pernah ucapkan perbuatan tersebut. Oleh kerana itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, untuk menjaga kemurnian ajaran Islam, memastikan bukan hanya per kalimat yang terdapat dalam hadis, para ahli hadis juga memastikan per huruf yang ada di dalam hadis. Imam Ibn Hibban misalkan dalam kitab Muqaddimah kitab Al-Majruhin, Ad-Du'afa Al-Majruhin, beliau mengatakan andai ahli hadis diminta untuk mengira setiap huruf yang diucapkan oleh Nabi, mereka boleh kira. Jadi detail, bukan hanya per kalimat, per huruf dia boleh pastikan ini termasuk dalam hadis atau bukan termasuk dalam hadis. Andai ada orang membuat sesuatu, mereka-reka satu ucapan atau merubah ucapan yang ada dengan tambahan kalimat atau tambahan huruf tertentu sehingga maknanya berubah, ahli hadis pasti boleh keluarkan dengan mudah. Ini menunjukkan dan mengajarkan kita, tuan-tuan, semakin kita mendalami riwayat hidup ahli hadis, semakin kita akan melihat bagaimana ketelitian dan bagaimana dedikasi yang dikerahkan oleh ulama terdahulu untuk memastikan kemurnian ajaran Islam sampai kepada kita hingga hari ini. Kita boleh berkata sekarang ini dengan penuh keyakinan bahawa Nabi pernah mengucapkan kalimat innamal a'malu binniyat. Yakin betul. Apa buktinya? Kita boleh katakan ini buktinya dengan secara penjelasan yang sangat logik, penjelasan yang sangat sistematik dan penjelasan yang sangat metodologik. Authenticity sangat dijunjung tinggi oleh umat Islam pada satu ketika dahulu. Dan lama kelamaan, tuan-tuan, ini pun diakui oleh setiap pengkaji ilmu hadis bahawa semangat untuk menjaga hadis, semangat untuk memastikan ketelitian hadis makin hari makin berkurangan.
makin hari makin berkurangan. Semakin penelitian kita kepada aspek prihatinan kita kepada aspek kesahihan hadis berkurang, maka semakin banyak kekeruhan dan semakin banyak bid'ah atau campuran lain yang akan masuk dalam amalan-amalan umat Islam. Sebab seolah-olah ahli hadis ini adalah penjaga, gatekeeper kita. Gatekeeper yang jaga mana yang betul, benar-benar bersumber daripada baginda Nabi dan benar bagian daripada umat Islam, bagian daripada ajaran Islam, dengan mana yang bukan bagian ajaran Islam. Apabila gatekeeper habis, kita boleh bayangkan kalau main bola pun seperti itu. Gatekeeper sudah rebah, tuan-tuan. Tak payah tendang kuat-kuat lah. Bola tolak sikit saja dah masuk. Sebab sudah tak ada gatekeepernya lagi. Nah, penting bagi kita untuk perbincangan pada hari ini untuk mengenal siapa Imam Bukhari. Mengenal siapa mukjizat besar yang seolah-olah Allah turunkan ke atas muka bumi ini khas untuk satu misi saja hidup beliau, yaitu menjaga kemurnian hadis. Masing-masing kita nih, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sadar atau tak sadar, hidup dalam fatrah atau periode masa yang sangat singkat sekali. Periode masa kita, span of time kita hidup di dunia ini singkat saja. Ada yang Allah berikan masa hingga 70-80 tahun. Very sikit sekali orang yang boleh sampai 100 tahun. Below 100, itulah umat Islam kebanyakan. Lalu ada juga yang mungkin Allah beri kesempatan lebih sikit daripada orang lain, sampai 20-30 meninggal dunia. Wallahu a'lam. Akan tetapi, sedar atau tak sedar, dalam jangka masa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita mempunyai satu misi sendiri dalam hidup kita. Kita punya satu misi yang ingin kita wujudkan dalam hidup kita. Setiap Muslim tahu apa yang mesti dia lakukan. Saya tahu saya nak hadir ke dalam dunia ini, lalu kemudian meninggalkan dunia ini dengan satu legacy yang kita tinggalkan di muka bumi ini, kan tuan-tuan. Tak inginlah kita meninggal dunia lalu macam begitu saja, macam seekor kambing. Tak ada yang pernah rekod namanya. Dulu pernah ada kambing namanya si Fulan, lalu kemudian meninggal dunia pada tahun ini, meninggalkan legacy. Kecuali satu saja, Dolly, kan. Pernah dengar kambing Dolly, tuan-tuan? Yang kambing yang menjadi ikon karena dia adalah first eksperimen yang menjadi dalam case cloning pada suatu masa dahulu. Itu satu-satulah setahu saya kambing yang meninggalkan nama dan legacy dalam kehidupan dunia ini. Haiwan lain adalah, tuan-tuan, saya pun tak ingat lah. Tapi kalau manusia, kita punya sesuatu, something yang ingin kita tinggalkan di atas muka bumi ini. Dan Imam Syafi'i meninggalkan legacy yang sangat besar, yaitu sebuah metode pemikiran mazhab tertentu yang menjadi ikutan orang ramai. Lalu kemudian Imam Malik pun seperti itu, meninggalkan Kitabul Muwatta, lalu meninggalkan suatu metode pemikiran yang menjadi ikutan orang ramai juga. Begitu juga ramai ulama-ulama lain. The question is, apa kira-kira yang jadi legacy kita nanti satu hari nanti? Waktu saya meninggal dunia, saya ingin setelah mencapai satu achievement tertentu yang boleh saya banggakan. Saya nak kalau saya meninggal dunia, orang semua mengenang dan mengambil manfaat daripada legacy yang kita tinggalkan. Umat Islam, setiap orang mesti punya keinginan seperti itu. Kalau yang bukan Islam pun sudah ada kesedaran untuk itu, tuan-tuan. Job Steve dengan meninggalkan Apple-nya, orang semua kenal dia. Life much more easier dengan produk yang dia keluarkan. Kita mesti ada sesuatu yang boleh kita buat, yang boleh kita sumbangkan kepada dunia ini, dan menjadi sebutan ramai selepas kita meninggal dunia. Kalaupun tak mempunyai kesan yang besar ke seluruh dunia, at least kita buat something yang bermanfaat untuk satu atau dua orang daripada keluarga kita. Ini malah, tuan-tuan. Nah, kita akan mencoba melihat Imam Bukhari dan bagaimana legacy yang beliau tinggalkan. Bagaimana sebagai seorang
Muslim yang baik, beliau boleh dalam jangka masa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala 60 lebih tahun, boleh memberikan sumbangan yang sangat besar bagi umat Islam hingga ke hari ini. Okey. Suara saya sampai ke belakang tuan-tuan. Clear? Okey, alhamdulillah. Bahasan kita pada hari ini, kalau sempat kita akan bincang 2 poin yang besar ni, iaitu mengenal Imam Bukhari dan mengenal legasi Imam Bukhari, iaitu kitab Sahih Al-Bukhari. Kalau sempat kita akan touch 2 poin yang penting ini. Kalau tak sempat, saya minta maaf lah tuan-tuan. Sebenarnya saya boleh cakap sampai besok pagi pun boleh. Cuma saya faham lah tuan-tuan ada kerja lain, ada tugasan-tugasan yang lain. Kita mulai dengan poin yang pertama, yaitu mengenal Imam Al-Bukhari. Beliau adalah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Bukhari. Kunyah, panggilan beliau Abu Abdullah. Jadi setiap orang Arab biasanya kita punya panggilan kunyah. Kunyah itu adalah panggilan mesra, panggilan kehormatan. Kita tak nak sebut Ustaz Firdaus, segan lah, dia tinggi sangat lah, dia bos saya lah, sebut Firdaus saya banyak tak sedap kan. Kita panggil dengan Abu Sewa. Ustaz Firdaus tak punya anak ke belum? Kita panggil nama dia, nama anaknya. Abu Aiz, Abu Muhammad, Abu Fulan. Itu panggilan kehormatan kita, namanya kunyah. Masing-masing mesti punya kunyah ni, untuk senang kita panggil seseorang dengan panggilan yang panggilan yang sopan gitu. Macam orang Arab cukup halus, dia tak ada sifat yang kasar-kasar. Dia untuk menentukan kesopanan dia gunakan kalimat seperti itu, dengan panggilan-panggilan kunyah tertentu. Imam Bukhari dilahirkan pada malam Jumat 13 Syawal 194 Hijrah, atau bertepatan dengan 20 Julai 810 Masehi. Tempat kelahiran di Khartam, Bukhara. Sekarang ini berada dalam 30 km daripada Samarkand. Ada Uzbekistan sekarang ini. Dan kubur beliau masih ada hingga saat ini dan dijaga dengan baik. Kubur beliau itulah tempat beliau dilahirkan. Bukan tempatnya, tapi negeri beliau dilahirkan itulah tempat wafat Imam Bukhari, yaitu di Khartam atau Bukhara. Secara umum kita katakan tuan-tuan, beliau bukan orang Arab. Kita sebutnya ajam. Macam kita juga. Orang Melayu bukanlah orang Arab. Orang Arab tengok kita dari 10 km pun tahu ni bukan orang Arab ni. Muka bukan orang Arab ni. Tapi kelebihan yang Allah berikan kepada seseorang taklah memandang kepada bangsa dia, tapi memandang kepada kesungguhan dan usaha dia untuk menyumbang bagi umat Islam. Kadang kita berfikir senangnya jadi orang Arab lah. Kalau saya boleh cakap bahasa Arab ni, saya akan hafal Quran lah. Saja cakap. Lepas tu betul dia boleh bahasa Arab, tetap Quran hafal-hafal. Kalau saya boleh cakap bahasa Arab, saya akan hafal hadis-hadis, saya akan baca hadis-hadis Nabi, saya akan pelajari ilmu agama dengan baik, lalu saya akan faham berbagai message Islam dengan baik. Ya, tengoklah. Tak menjamin juga tuan-tuan. Berapa ramai orang pandai bahasa Arab, bukan kita malas kan? Macam kita, chance kita untuk menyumbang bagi umat Islam sama dengan chance orang-orang lain yang boleh berbahasa Arab. Bezanya dia cakap Arab saja. Cakap Arab saja. Padahal pemahaman dari Allah Subhanahu wa taala, kemampuan untuk observe dan menguasai perbahasan dengan baik, semua sama. Saya teringat waktu saya melaksanakan ibadah umrah pada tahun 2003. Waktu itu saya pergi dari Syria, pergi jalan umrah, naik bus dari Syria masuk ke Jordan, lalu kemudian masuk ke Tabuk, lalu masuk ke Madinah. Dari Madinah kita ihram di Bir Ali. Lalu kemudian di Bir Ali ini kebetulan kita ikut satu rombongan yang juga dengan orang-orang Arab lain. Jumpa dengan kumpulan dari orang Yaman. Ada 3 atau 4 orang, sama naik bus dengan kita, ihram sama-sama, lalu kemudian naik bus sama-sama.
Selepas naik bus, saya dan beberapa pelajar dari Malaysia dan Thailand yang lain bincang-bincang, duduk di bagian seat second sebelum last. Yang last itu orang Arab Yaman, dia duduk di sana. Apabila kita duduk, kita sudah tahu hukum hakam ihram. Betul tak? Yang paling basic hukum hakam ihram adalah kita tak boleh berwangi-wangian selepas ihram. Betul tak? Tak boleh potong kuku, rambut dan lain-lain kan. Yang paling basic saya rasa setiap orang nak pergi umrah tahulah patang larang ihram, tak boleh apa. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Termasuk tak boleh berwangi-wangian. Apa yang berlaku selepas kita masuk dalam bus, orang dari Yaman ini duduk di belakang lalu pakai wangi-wangian, tuan-tuan. Padahal bus sudah jalan. Kalau belum jalan kita mungkin masih ingat dia belum niat ihram menjaga atau belum siap kan, itu jalan dan tinggalkan Bir Ali dan menuju ke Mekah. Aneh juga. Takkanlah orang Arab tak tahu kan? Takkanlah orang yang macam saya, orang Melayu, hidung pun tak mancung macam dia. Tak mungkin kita lebih tahu daripada hukum berkenaan dan hukum agama daripada orang Arab kan, yang bahasa dia sendiri. Ternyata apabila kita bincang dan kita tegur, betul dia tak tahu sama sekali. Dari situ kemudian berikan satu pemahaman bagi kita bahwa ilmu ini bukan bangsanya yang Allah lihat, akan tapi siapa yang benar mencari dia akan mendapat. Siapa yang berusaha untuk menyumbang bagi agama Allah, dia akan menyumbang, bukan tanpa melihat kepada bangsa, penampilan atau bahasa yang kita gunakan. Justru itu tuan-tuan, kalau kita tengok dari sejarah ulama-ulama terdahulu, ramai di antara mereka sebenarnya bukan orang Arab. Kita misunderstand, ingat dia orang namanya ada dalam kitab-kitab Arab, ternyata bukan orang Arab. Mereka adalah orang-orang ajam macam kita. Ajam. Tapi legacy yang dia tinggalkan melebihi orang-orang Arab sendiri. Jadi ini beri peluang bagi kita, bukan satu kekurangan bagi kita untuk bukan menjadi satu alasan bagi kita untuk katakan kita tak boleh menyumbang untuk Islam. Andai saya boleh bahasa Arab, andai saya boleh ini, chance kita sama tuan-tuan. Ada keinginan, Allah akan berikan jalannya bagi kita. Yang berikutnya, bagaimana kita boleh melihat Imam Bukhari mempunyai kepakaran yang tidak pernah diragukan oleh satu orang pun tentang hadis Nabi. Padahal beliau juga punya kepakaran yang lain, tapi khas untuk hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak ada orang yang lebih menguasai hadis daripada Imam Bukhari. Kata Imam Ibnu Khuzaimah, "Ma ra'aitu tahta adimis sama a'lama bi hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahfazalahu min Muhammad bin Ismail." Tak pernah ada saya nampak orang di bawah langit ni yang sangat menguasai hadis Nabi melainkan daripada Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Padahal bukan orang Arab, orang ajam. Orang ajam tapi menguasai hadis Nabi karena dedikasi yang beliau berikan, pengorbanan yang beliau berikan kepada hadis Nabi. Allah berikan kelebihan dalam menghafal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari diriwayatkan berkata, saya pernah menghafal hadis ratusan ribu, mi'atai alf hadis sahih. Ada kira-kira 200 atau 100 ribu hadis sahih dan 200 ribu hadis tak sahih. Dia bukan hanya hafal yang sahih saja tuan-tuan, tapi hafal yang tak sahih juga. Kalau kita kadang fikir kan, kita pilih-pilih mana yang sahih saya ambil, mana tak sahih kita tinggalkan. Imam Bukhari sebagai seorang imam yang boleh memilah, beliau pahami semuanya, baru boleh nampak mana yang benar, mana yang salah. Sebab dalam ilmu hadis kita tak akan boleh tengok perkara yang salah, yang benar kalau kita tak tahu mana yang salah. Dalam ilmu pendidikan pun seperti itu kan. Kita tak boleh didik anak kita yang baik semuanya kalau kita tak expose dia dengan perkara-perkara yang salah. Bukanlah kita ajarkan dia supaya perkara yang salah, tapi kita bagi tahu dia ini salah, agar dia tahu bahwa ini betul. Dalam hadis pun seperti itu. Kita tak tahu ini hadis sahih sebelum kita tahu mana hadis yang lemah, mana yang betul, sebelum kita tahu mana yang salah. Nah, ini yang dikuasai oleh Imam
Al-Bukhari, sehingga dia boleh kuasai, dia merasa perlu menguasai semua hadis untuk in order to verify mana yang sahih, mana yang tidak sahih. Question kita, kenapa ada orang macam ni? Ada orang yang benar-benar menguasai hadis Nabi, benar mempunyai hafalan yang sangat kuat, mempunyai legacy yang sangat besar bagi Islam, dan mempunyai kontribusi yang sangat hebat bagi Islam. Jangan lupa, manusia bukanlah lahir daripada batu, teman-teman. Manusia lahir dari ibu bapa, dan dia membawa sebagian daripada apa yang dibawa oleh ibu bapa. Mustahil kita boleh dapatkan anak soleh kalau ibu bapa pun sukar nak menjadi ibu bapa yang soleh. Mustahil kita boleh keluarkan, produce produk yang baik kalau factory-nya pun kurang baik. Saya tak cakap ibu bapa macam factory, teman-teman. Tapi mungkin kiasan yang boleh kita pahami seperti itu. Imam Bukhari bukanlah kita bayangkan dia lahir sendiri ke atas muka bumi, lalu kemudian Allah jaga dia dari segala anasir-anasir buruk, lalu tiba-tiba lahir jadi keluar jadi ulama terkenal dan hebat sekali. Tak. Everything needs process. Proses itu yang lebih penting daripada result. Nak sampai kepada end result yang baik, maka kita tengok prosesnya macam mana. Berkenaan dengan Imam Bukhari, prosesnya adalah bermula daripada ibu bapanya. Bahkan bukan saja dari ibu bapa, sebenarnya para ulama mengatakan innallaha, Imam Mujahid Ibn Jabar berkata, innallaha la yuslih bisalahil abdi waladahu wa walada waladih. Dengan kesalehan seorang manusia ni, seorang muslim, dengan kesalehan dia, Allah boleh membuat anaknya saleh, cucunya saleh, dan keturunannya pun saleh. Kita adalah penentu proses itu. Sekarang nih, kita tak boleh katakan, kalau begitu sedapnya ibu bapa saya dulu kalau dia orang soleh. Coba ibu bapa saya dulu wali-wali ke, ibu bapa saya dulu imam-imam, mungkin sekarang saya jadi imam pula, hafal Quran lah. Jangan salahkan siapa-siapa, kita yang menetapkan sekarang nih. Oke, kita Allah takdirkan seperti ini, alhamdulillah. Allah punya plan sendiri untuk kita. Maka tentukan bagaimana caranya supaya saya produce anak yang soleh, anak yang hebat, dan cucu keturunan yang hebat. Bagaimana kita boleh membuat satu benchmark dalam keturunan kita. Mungkin keturunan kita tak hebat sangat, tapi saya nak jadi benchmark dalam keturunan saya. Lepas saya sudah ada turning point kepada sesuatu yang baru lagi, yang berbeza dengan sebelumnya. Usahakan untuk seperti itu, dan usahakan juga dengan memulai daripada diri kita. Saya nak lahirkan anak-anak yang hafal Quran. Dari sekarang saya coba baca Quran lah, banyak-banyak baca Quran. Nak jadi ulama, anak saya nak jadi seorang tokoh nasional di Malaysia yang dihormati. Mulakan dari sekarang lah. Saya pernah terkesan, tuan-tuan dan puan, apabila pertama kali saya masuk Malaysia, lalu saya masuk ke satu gas station, tempat jual minyak kat situ. Saya tengok ada seorang ibu, unfortunately bukan Melayu, bangsa lain, dengan anak usia 7 tahun. Saya perhatikan apa yang beliau bincangkan, ibu dengan anak nih. Biasanya kita bincang dengan anak, bincang tentang apa, teman-teman? Kalau saya lah, saya tak hebat sangat lah. Bincang ke anak paling dah makan apa, tengok kartun apa, baca buku SpongeBob ke, tengok itu yang biasa-biasa. Kita ingat anak kita itulah level pemikiran beliau. Jadi kita perlakukan seperti itu. Tapi yang berlaku dengan orang ini, teman-teman, very amazing. Dia bincang kepada anaknya tentang harga minyak sedunia berapa sekarang. Saya pun tak tahu. Lalu anaknya boleh analyze. Sekarang ini di Shell harga minyak seperti ini, di Petron harga minyak seperti ini, dalam